9-aastane mära. Siis anna ilmas ja startimas. Selle hobusega Hanno küll Land Rover Trofi arvestuses ei osale. Arvestusse tuleb ta graffitiga. Tänase võistluse lõpupoole. Ja Hanno, rahvusvahelise Ratsaspordi Föderatsiooni reitingu järgi 701. Kohal on teinud võistlustel 546 starti ja tulnud koju 22 võiduga. Lanakenis on ta osalenud just seal Sangersheide keskuses. On ta osalenud noorkoguste maailmameistri võistlustel Vilanderiga, tulles seal 28. Kohaga. Ja varasematel aastatel rahvusvaheliselt tuntud täkuga Elton John. Seal samas Lanakenis võitnud, võib öelda küll võitnud 10. Koha, sest konkurents on seal väga tihe, rajad rasked ja noorhobune ja ratsed peavad olema tõeliselt valmis maailma parimatega konkureerima seal. Nii et Hanno Ellermann sõitnud ka selliste tuntud hobustega nagu Eldorado ja Spartacus.